Zero. Nogamba omwami gaakyaro. Tihaine ou naagamba eiziina. Oshi n'omukazi waawe yaakakwima. Iwe wenka tiwakeeteera shi? Na agenti habura n'owaduuruzaho ekishushani kyawe haakiri kikaroyitaringa round there kikaba litano. Okabuzabuza. At least okaihayo kamwe. Hati sente ezi waataire omu kuteera posita buri emwe etashushure miriyoni ishatu kwehandiikisa. Yes. Iwe miriyoni ishatu obwo buvumo okabwiha hi? Abakunominetingire ni baaha? Abagyenzire bamushendekyerize. Nabo bakaba bamushwekire. Eshaani egi. Kwonka shi akaruru karahemura Eshaani abagyenzi. egi omuntu kuhinduka owaabaire ayesimbireho, owaabaire ari omu ishengyero kandi tukamanya nangwa abantu abamwe ababaire nibakubiiha kandi akaruru ak'omu mugongo ko nikakworeka Kwonka manya nyowe tinkugira ngu omuntu atakuteera karuru naaba nakwanga. N'omuntu arikuba nareeba nobaasa, nobaasa kuba ori munywani wangye Sam wenyine kwonka ndeebe ngu kwonka Sam wenyine ebi ebintu tobitwarize gye wadde ori munywani wangye kwonka nindeeba Obed namuheereza naaza kuzitwara omu maisho. Egyo tiyo enshonga eshemereire kuba nereeta twagira orwangano ahagati yangye Okuza naiwe. kuhika kugira ngu nyesimbe otanza mugongo sorry ahabwaki otaranyesire kare mu rukiiko okangira oti kwonka munywani wangye akaruru kari reeri tikaraza kwanga. Manya oine ekiroto ky'okugira ngu oze omu karuru oyesimbe kwonka Eh, hati hariho abaine ekiroto ky'okugira ngu- nanindeeba service delivery nekukwata kubi eby'obuheereza tihaine eki otuheeriize n'obu oriyo noogira ngu n'okwesimbaho kuza omu karuru yes oku otakahanguraga kwonka iwe nk'omuntu nindeeba ngu oine Some weaknesses ezi ntakukiza kandi nindeeba maybe nka Obed nindeeba ngu at least aine omuramwa. Ninkirizibwa kandi kuguma ndi munywani waawe kandi nkateera akaruru k'omugasho. Ako niko tukweta akaruru k'omugasho. Bagyende omu maisho. Tinayanga. Sam, Sam enshonga yagiire ahabw'okugira ngu abantu abamwe kandi omuntu yaihayo ziro ziro aha polling station emwe. Kandi tihaine nangwa nangwa n'akaruru aku yaatunga. Kandi obu twareebire obu baabaire nibaza kukora Nominations buri omwe akaba aine abantu ababaire bamushagatiire bakumusekendinga okwesimba kwonka n'ekyobusaasi eshaaha egi ngu toshanga omuntu Kare, yahayo akaruuru ka tugire tutiya reero twamara tushobe tugarukye na n'ebindi. Ah, twenda kubatwaraho omu bindi bicweka bitari bimwe na bimwe ebi turaabe turabaheereza amakuru agarikufayo okugira mwongyere kwetegyereza. Ka tugaruke tuhuumure mukaingana busha, twamara tugarukye tukwongyereyo. Otafeerwa aha Tayari West. Otafeerwa aha Tayari West. Otafeerwa aha Tayari West. Omuziki aha gundi, omweshongozi aha ndiijo, abakyene abahanga omu ndongo. Egi ni puroguraamu Zaba Taba. Abacekeza nitubashanga omu ndongo tundikiza nabo. Za siteegi z'omurembe tuzemereraho. Omuziki nooguhurira ota okwe? Buri Gwakataano shaaha ina z'ekiro egi n'endongo bus. Tihabaireyo kurwana, tihabaireyo kuteerangana, tihabaireyo kwita, habaireyo kukoma, kukoma okurungi, enjura niyo etabanizeemu abandi babanza badireyinga babanza barindamu beitu kukoma kugenzire kurungi kandi kubaire obusinge. Declaration forms I think zikererirwe ahabwa enjura. Enjura obu ekanyire, declarations form bakaba batasobola kuzireetera mu njura, so zakererwaho nikyo okurora n'obwire bugenzire saaha zinu titukamanyire n'oha asingire. The tallying is still going on and we expect better results from inside there. So Claire nakugambira rundi NRM chairperson habw'orubuga orwa Fort Portal nakusoborra nk'oku tibatungire kizibu kyona akaruuru kasoboire kuba nikagenda mu maiso kurungi hubo nkabo akaruuru aka NRM mbarora bakozere ekintu ky'amaani muno tibatalwanizibwemu nagamba nambere batalwaniziibwe Security esoboire kuba nebaho ekasotinga ebyo ebizibu byona ebyasoboire kuba nibatungayo omu area zitali zimu na zimu kandi nakumanyisa nkoku akaruuru abantu nambere bakuhika saha zinu tibakakurugireyo kuba niba complaininga, busaho arugireyo ku complaininga aha nsonga yona eyogamba banyibire rundi ki, obu barahandika petition nubwo bara declaringa bakagamba haine owarimu complaininga habwa karuuru so ekindi ekitukwenda kuba. One wa Kanyamakerere Central Division, Ibale Ward, Fort Portal City. Akaruru kanu karubasire baitu kabairwemu ebizibu by'okugulirra abantu. Ahabw'okuba omwe aha ba MP anyakutaaha nka Alex Ruhunda aguzire muno abantu kuruga eigye ekiro nagaba sente nagaba sente omutwaro 50,000 omutwaro 50,000 baitu akaruba atakarumu nakati complete baitu habwa sente kugura abantu nikyo obururu nobwihireyo mu ward ya Nyakagongo na ward ey'omwibale abwihireyo habwa sente kugura abantu otherwise Mu bantu tarumu, mu bantu tarumu. Abaire atarimu ahakuba abantu baikaire bamujwahire but because of money and corruption nikyo obururu obwihireyo kyabwihiireyo. Otherwise abantu abandi abanyakutungire obururu obutaito nka Engineer Kakiiza Robert huwe abaire ari musaija abantu nibamwenda only that huwe taguririire bantu baitu abantu baikaire nibamwetaaga so Egi ngeso ye ya buri kiro kugura abantu ha last moment y'okuteera akaruuru ahabw'okuba omu bantu tabairemu for the last 2 weeks abaire atari mu bantu. Bamusingiire Kasusu, bamusingiire Kibimba, Kagote okwo hoona bamusingiire. Onu ori Nyakagongo omuruka ogw'owaabo n'omuruka ogw'omu. Independent ahabw'okuba Bajwahire Alex he has not done tangible things in Fort Portal so aba nrm bagambire ngu baraba bari NRM nibaija kukoma independent because batamirwe Alex Ruhunda. Reka manze nkukaguzeho olimu no complaininga nogamba abantu bajwahire baitu abantu basoboire kuba nibarugayo kuteera akaruuru noyenda kugamba ngu mu Fort Portal akaruuru abantu akabatiire kiro kinu basoboire kuba nibagurwa rundi. Abantu baguzirwe muno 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 baguzirwe incumbent Honourable Alex Ruhunda niwe abaguzire ahakuba sente abaire ari mumatoka nka 20 since yesterday at night they were giving out money paka bahika morning nibagaba sente kandi akaruuru kanu obwarakasinga asobora petition ye. Akaruuru ka NRM kareeta amaani. Rwemiyaga ngu kibooko erikugamba nk'enjura. Ekirya akaruru bagyenzi owaronzire ekigambo akaruru akakironda kironzire. Akaruru n'enduuru tihariho akaruru katarimu enduuru in fact akaruru enduuru ekigambo akaruru kyakura kikagurajuwetinga nikiraba enduuru. So enduuru yaaba enduuru kandi aka n'akaruru ak'ekibiina kimwe yaaba n'okugira ngu nikyo kiri omu bwebembezi yaaba n'enki. Emyanya etari emwe n'emwe okubara kwatandikire batandika kugaita ninga shi okutaringa okugaita omubare gw'abantu abateera akaruuru okuruga omu polling station zoona okwetorora disiturikiti then kugira ngu bagaitirane bamara baiheyo bamara baiheyo omusinguzi owasingwa n'oha ou basinga n'oha omu bicweka bitari bimwe na bimwe. Kandi nk'oku naanabagambiire Fort Portal nayo n'emwe ahari ezo disiturikiti ezi baakyera kuteera akaruuru. Eby'okwerinda byaba byebembeirwe RCC ayekwatiiremu arikushobororera abantu ahu arikureeba akavuyo kaaza nawe azaho okugira ngu bateere akaruuru ak'eihorere. Omunyamakuru waitu yaaheza kubituhitsyaho kwonka netiwaaka yaamurabanisamu Kandi of course nk'oku naanakugambire ngu buri kicweka twineyo abanyamakuru okutuhitsyaho ebintu ebirikugyenda omu maisho omu karuuru, nayenda ngu hati tuzeho omuri Kampala. Twaba twareebire emyanya nka Kawempe North, omuri Kawempe ei baaba bagumire barateera akaruuru nako ak'ekibiina kya NRM. Kwonka Kawempe nenda kukumanyisa ngu waareeba Kawempe hatariyo obuvuyo, omanye ngu akaruuru ako n'aka NRM. Kandi Kawempe nkaba naabahaireho background yaayo ebicweka ebyo, waaza kugyetegyereza orashanga ngu n'ensi erimu abasiraamu obwingi kandi abaingi abarimu ahabw'okugira ngu kuruga enyima batuura bareebemberwa ab'ekibiina kya NUP, NUP, NUP. Aha kishaayi kya Mbogo naanabagambiireho ahu Faridah Nambi yaateerera akaruru ku yaayihireyo oburuuru 127 omwesiimire akaihayo 25. Hajat ondiijo eeh kwonka now omunyamakuru waitu akyari mukicweka nikyo kimwe kandi natunga kumanyisibwa ku yahikire ahari Makerere ei bari kubarira oburuuru obwo obwa Kawempe okugira ngu babaase kureeba abasingura nibaaha ninga nka Kawempe yoona oburuuru bwateerwa buta omu bicweka bya Bwaise, Mukarazi, Kazo, okagaruka oruguru okwe Mperebwe, Kanyanya, Kalerwe, ebicweka ebyo byona birashangwa omu kicweka kya Kawempe okutwarira hamwe. Ronald Ngabirano tindenda kumanya yaaba yaabaire ready okugira ngu tugaanireho nawe atumanyise ekirikugyenda omu maisho omu bicweka ebyo twamara tureebe twamara tureebe yaaba batandikire kubara ninga baaba bakyateera akaruuru ninga enyiriri zaaba zikyariyo. Kwonka okwo turateekateeka ngu akaruuru kari peaceful. Ahabw'okugira ngu akaruru aka n'ak'ekibiina kya nrm, tura expectinga ab'ekibiina okuba bari nk'enyina emwe, turaba expectinga okutwaza kurungi hatabamu obutabanguruko n'obu kiraabe ngu omu myanya etari emwe n'emwe twareeba ahandi harabaho obuvuyo. Omuri ezo harimu Ntungamo, Hazayo akavuyo, ahu naareeba Honourable Yona Musinguzi, ou areebire niwe omwana, hariho abantu ababaire bari aho abayesiimire na Michael Katureebe n'abandi. Nitwija kumanya na munonga nk'omu bwire bw'omu maisho akavuyo kyenyine ekyakatrigaringa n'enki ninga kaasipakingira nkahe kyenyine tukyetegyereze ahabw'okuba twareeba Yona Musinguzi baamuhutaaza. Kandi bamutwara omu motoka kwonka n'emotoka ei bamutwaramu eri akaba etari ambyurensi bagye. Electoral commission ya NRM ekangize ngu hashemere kuba hariho nka ambyurensi ya first aid y'okwirusya omuntu oratunga nk'obuhuta ninga owagwa kihumura. Mbwenu hariya bamuta nk'omu kidayana kiri kya bururu ntakyete anyway turaza kubikyenga gye. Ronald Ngabirano ku okuba ori ready Ampike haihi tugaaniire okugira ngu tumanye byemerire bita omuri Kawempe kandi ahaari omuri Makerere I think obwo ari Muhooru ndateekateeka ngu aba bari kutaaringa bari kugaita oburuuru beitu netiwaaka ku ekumubaasikira beitu Ronald Ngabirano ku okumpurira iwe otandikireho okugira ngu kwakiire otuheereze update ninga shi otugambire omuri Kawempe byemerire bita na munonga Makerere ahoori ebintu biri kutambura bita? Omureebi omureebi wa Tayari West egi eshaaha ahi turi, turi aha Makerere University ahi baakora Tally Centre okureeba ngu baarundaanaho oburuuru nainga baakunganyizibwaho oburuuru bwena obwaruga omuri Kawempe Division. Egi eshaaha okubara kuriyo nikugyenda omu maisho abantu bariyo nibareeba abaaba nibakuronda bariyo nibareeta oburuuru aha aha kureebeka ngu bwabarwa aha muheru baihamu ogwe weena oraasinge nainga shi nainga shi ou barangirire ngu niwe yaagira ki yaahangura. Kwonka nitureeba eby'okwerinda binyweziibwe aha nainga shi biri omu maisho biri omu maisho, abariyo nibareeta oburuuru bakiriyo nibareeta nikwo n'okugira ngu turn up ey'abantu abakiriyo nibareeta oburuuru kukiriyo bamwe bakiriyo nibaija mporampora nibaburayo Kwonka ekitongore kyo nikikora omurimo gw'amaani munonga munonga kureebeka ngu oburuuru bwena bwahika aha omu bwire bwabarwa. Kwonka n'obu baraabe ekibiina nainga shi akakiiko k'eby'okuronda aka NRM kagizire ngu ku ziraabe eshaaha ikuumi baine okurangiirira omu. Ni bingi. Eki ntaramanya yaaba n'amazima ngu abantu bakoresa network munonga bwingi ngu eraba slow, ekyo tinkakikoragaho research ngu nkyetegyereze. Ngu na wifi ngu bagijuraho munonga ngu eraba slow. So I think abarikukoresa internet nibo baingi erizooba. Ronald Ngabirano kwonka yatworeka ngu omwanya guri calm kandi n'obuteeka abantu bakyari submittinga results ezaruga aha different polling stations okugira ngu babarire kimwe reero bamara barangirire owasinga noha omu kicweka ekyo. Omuri Kawempe North, Kawempe North twaba twareebire hariyo ba Faridah Nambi hamwe na Hajjat Hajiira ahi bayisimire nawe kuroozire omu karuru ako. Network yo kuba yagaruka okuteerera tugarurire Ronald Ngabirano kugira ngu atwongyereyo okutumanyisa ekirikugyenda omu maisho omuri Kawempe. Entebe egi ey'okukwatira ekibiina bendera ekya NRM kureebeka ngu buri kimwe kyagyenda omu maisho. Egi eshaaha twagaruka tukakworeka oku enyima, nooza kureeba ngu omuhendo gw'abantu abari aha ababareetsire forms tigukwingana n'ebyaro ninga shi polling stations ezaaba ziri eziri omu Kawempe division. Nooreeba ngu abantu ni bakye tibakwingana naabo. Nobu barebe bamwe baagyenda, bamwe bariyo nibaija, ku orikuheza kureeta results zaawe ozita owa registrar aziijuza, akiheza kuziijuza ogaruka ogyenda ninga shi oshutama otegyereza kureeba omuntu ou oburuuru obu bwarugamu ninga shi ebi baarangirira. Eshaaha yoona nituza kuba nitukureetera buri kimwe ekirikugyenda omu maisho, ahu eby'okwerinda biri gye, tihariho mivuyo. Nk'oku twija nitureeba omu Kawempe obwahwire tukareeba ngu na munonga Kawempe North ekazamu emivuyo ahabw'akaruuru akaahwire aka General Election. Kwonka aha murundi ogu aha kuronda aka nrm tihaine muvuyo ogwabamu tihaine buzibu obwabayo buri kimwe ekintu kyaba kiri omu buteeka nk'oku kiine kuba kiri. N'obu baraabe eby'okwerinda byaba birimu baaba babiteiremu kugira ngu bareebe eby'okwerinda ninga shi omuntu weena tihaine oraareeta akavuyo kugira ngu kataba. Abantu abamwe abaaza omu kuronda ninga shi abayejumbire omu kuronda baabataine, baabatari mu register, abantu baabaikiriza baazamu baaronda. Karadi owa Kawempe North twareebekaho na kompureyininga ninga shi nayetomboita kugira ngu Naabaasa kutwara Faridah Nambi omu kooti ahabw'okugira ngu yaakwataho nainga shi bimwe haine ebi yaakwata haine eki yaareeba ekyanikyoreka ngu yaiba oburuuru nainga shi yaakozesa abantu abaaba batahikire. Ebyo nituza kuba nitubireeba omu biro by'omumaisho nainga shi bwanyima baaheza kurangira tureebe ogwo eki arikugamba. Sam wenyini ori omu situdiyo niinyenda nkugambire ngu buri kimwe ahu turi kiri aha bariyo nibabara oburuuru. Kimwe nikigyenda omu maisho nituza kurinda eshaaha yoona oku baraarangire nikwo ebi byona Tayari West neeza kuba neebikureetera. Ka ngaruke okwo omu situdiyo Mister Sam wenyini. Yeah. Yebare Ronald Ngabirano ahabwa updates ezo kandi N'oku byagyenda bityo omuri Kawempe, yaatumanyisa ku bakyari kugyenda omu maisho n'okubara akaruuru kandi ngu of course nk'oku twaba twabigambire, baamara kuteerera polling stations baraza kuba barasindika aha district kugira ngu district nrm registrar akunganye oburuuru bwena obwaruga mu polling stations zoona. Bakore tallying abantu barareeba ninga shi omu bwatu reero bamara babone kurangirira n'oha arasinga akaruuru ninga n'oha arasingwe. Abarasinge turabendeza gye, abarasingwe mugire obucureera. Egi tiyo muheru y'ensi, ebirungi biri omu maisho. Omwana aherize kutubuuza ati ebirungi biri omu maisho nkahe hoona kwonka kutwarwa kubi. Ebirungi biri omu maisho mwehangane mumanye ngu abantu tibabanga kwihaho bayenda ngu babaruhuure either muruhire ninga muremirwe n'abandi reka bakwate bukaigara busha. So nikwo ebi turikutambura tusyo mpora mpora. Tindamanya network y'owa Fort Portal yaaba yagarukire kutebeekana okugira ngu tugaanireho nawe. Justin Nyakaisiki tureebe nayo oku barikutaringa n'oku abantu barikureeta results na n'ebindi okugira ngu twamara nabyo tubibahisyeho. Then later because hati zaaba shaaha ikumi n'edakiika ikumi ekiramanyisa ngu polling stations enyingi zishemereire kuba zakinga, zakingire. Reero hati tureebe aha disiturikiti niho tushemereire kuba turaza okugira ngu tureebereho ebindi eby'okubaasa kuba birikweyongyerwaho aho aha kubara okaruhuru. Ahabw'okuba bashemereire kuruga aha rurengo rwa polling station, registrar bakamushendekyereza na pooriisi ekamusikotinga, aho niho habagaho obuzibu aho, niyo tageti ya ba mafia. Okukwata abarikwiha akaruru omu kyaro barikukatwara aha disiturikiti bakababurizaho omu muhanda bakabaheereza results zaabo ezi barenda reero bakabarizaho bayanjura kuri. Ab'owaitu bababuzagaho, ab'owaitu kandi ngu ahabw'okugira ngu hariyo empanga n'enshozi. Mafia aija akusindikye bona nikwo mpurira nikwo ndahurira ngu aba mafia abu twarebire Tanga Odoi arawoninga abareta ba minisita b'amaani we asindikayo polisi eyeye eramukuma nk'omuntu hati eija eyakiira registrar w'ekyaro. Registrar tamanya kwahura ngu egi ni counter terrorism police ya minisita terashwana na police na Uganda police force hati bagira ngu bari kumuha obukuumi kumbe abo bari kumutwara ahandi bahikayo bamugira ngu kare iwe oine ekipapura kiriho results ezi n'ezi hati twara eki nikyo kihikire. Okibona arikwanjura ati police kuyangira ngu ndeete aka ngu niko kahikire. Ebintu eby'akaruru bigumire. Kwonka meanwhile omunyamakuru waitu wa Lwemiyaga Job Kato think tukyagahamya kurungi kwonka twatunga kumanyisibwa ngu nawe ahu barikuteerera akaruuru orashusha ngu embooko zamuraba haihi yashusha nk'owahungahungamu. Turaza kureeba yaaba n'amazima ahabw'okuba baagira ngu ebikiri sembabule nikibaasa kuba kirikutogota kitafundikiire. Omu bwire bukye turaza kubimanya okugira ngu nabyo tubibahisyeho. Kwonka akaruuru ahandi kari gye n'ak'obuteeka oyihireho emyanya mikye mikye ei twareeba harikubayo obuvuyo, obutabanguko, okuhutaazana n'ahandi. Twaba turinzire ngu tugarukeho Bushenyi tugarure tureebe twaba twareebire ebicweka ebimwe bamazire kuteerako omukazi omuny'eishengyero abesimbireho abarimu Honourable Annet Katusiime Mugisha n'abandi. Kandi n'omuri Bushenyi Honourable Michael Maranga Mawanda na n'abandi. Ogu n'omunyamakuru waitu Olivia omuri Bushenyi. Reka tuganireho nawe obwo ari muhooru eki kimanyisa ngu Ruyare ashemereire kuba ari aha Tally Centre. Kiri kita? RDC Bushenyi omu board room. Abakuru omu nrm bariyo nibatereeza results kuruga omu byanga bitarikushushana. Nibenda kutugambira ekyaruga omu karuuru k'eriizooba. Akaruuru k'eriizooba bambateerera obwa memba bwa paramenti ahabw'abakyara Bushenyi disiturikiti hamwe na n'amashaza abiri Igara West hamwe na Igara East hamwe na munisiparite. Nitureeba regisitara na tiimu ye bariyo nibatereeza results okwija kutugambira eky'aha muheru. Egi emeeza ei murikureeba aha hariho regisitara na tiimu ye. Nituza kuba nituhika aha regisitara naatugambira ekiriyo nikigyenda omu maisho obwa mbwenu. Regisitara nituza kugambaho na Tayari TV ekiriyo nikigyenda omu maisho. Madamu webare wa Tayari TV, ninye Archangel Barekye, District Election Officer wa NRM ahabwa Bushenyi District. Nitubakiira mwebare kwija kutuhitsya haihi obuheereza. N'ahabw'ekyo eki wambuuza ahabwa izooba eri, nitusiima Mukama okuhitsya aha shaaha ezi ezi turikugambiraho shaaha ikumi n'edakiika 11 okuteera akaruuru ka purayimaries omuri Bushenyi disiturikiti kakiri omu busingye burungi. Oburuuru twabuteera gye kutandika n'okushoma registers omu shaaha ina z'akasheeshe omu stations zoona kandi okuteera akaruuru kwatandika shaaha mukaaga. Aha shaaha ezi nagambiraho shaaha ikumi n'edakiika 14, 15 turi omu Tare Centre aha disiturikiti omu board room ya RDC President's office. Turiyo nitwakiira results oku ziriyo nizitaahamu niziija kuruga omu myanya etakushushana. Titukatungire kizibu kyona eki twahuriire, ku haakuba haine ekyabaho kaaba kari kakye kakye tikaazibira bururu kuteerwa. Ninsiima Abanyabushenyi, ninsiima abanyakigombe kya NRM omuri Bushenyi. Mwebare banyabo na baseebo abato n'abakuru kandi aba bari aha muranga gw'okugira ngu ekibiina kyaitu tukirondere abeebembezi abakwija kukijwekyera omu purayimari omu paramenti akaruru k'eihanga ryona kaaba nikateerwa omwaka ogurikwija ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga. So ahu ndikugambira turiyo tutegyereize results tizikaizire zoona kwonka twatungireho results z'abantu z'emyanya tikugira ngu n'ez'abantu boona n'ez'emyanya mikye mikye so titukabaasize kushoboorora owasingire. Madamu. Kugira ngu results zoona tizakaizire kuruga omu byanga bitarikushushana nahabwa nshonga ki? Ka ningira ngu twena nibaba batuheriize obwire obukwingana kugira ngu akaruru ke kahwe eshaaha nka mukaaga twena twine kureeta results aha district. Nahabw'enki abandi batakareetsire? Enshonga y'abantu butahika aha aha shaaha zirikushushana neebaasa kuba emwe ebyanga, distance from the tally centre, nemataringa munonga, weather condition eyabaho habaho kugwisa enjura, bamwe aha bantu baitu ba registrars tibaine motoka nibabaasa kuba kukozesa egaari nari piki kandi ekyo nikya affectingana na LC1 ahabw'okuba twine ebyaro bya hangahari nk'omu gomborora ya Ruhumuro aha kyaro ky'okuhereruka kwija aha gomborora kiri omu kilomita nka ikumi kuruga aha gomborora headquarter. So nikimanyisa ngu nk'aba Ruhumuro ogwe baaba bamutegyereize n'ow'aha gomborora naaza kukyererwa kuhika aha disiturikiti. Egomborora nka Ibare naryo niryatana na Sheema naho nahare. Mbwenu distances and the weather conditions nizo zikukira ku affectinga kandi ekindi noreeba tugamba ngu akaruru kateerwa ahagati ya shaaha mukaaga na shaaha munaana. Nobaasa kushanga abamwe shaaha mukaaga batateereraho bateera shaaha nka mushanju kandi owateera shaaha mukaaga naaba yaaherize kare kukira owaatandika nari owateera shaaha mushanju. Mbwenu ekyo nikyo kyareeta results butaizira mu bwire burikushushana kuhika aha tare sente ei turiho hati. Mwebare. Ekibuuzo ekya muheru Registrar ntakakurugireho. Tuteekateeke ngu oku bari okwe buri omwe ariyo na tryinga by all means kuhika aha tare center, oburuuru obwo buri safe, security yaawe eyemereire eta? Ahabw'okugira ngu abamwe baizire abamwe tibaakaizire. Mbwenu ekyo ekya security nkakigonza kare. Sam nk'oku orikureeba akaruuru kandi kaagyenda nikahika aha kamaririzo omu byanga bitari bimwe na bimwe kandi nk'oku registrar atugambire omuri Bushenyi emyanya emwe tekahikize ebyaruga omu buruuru aha tally centre ahabw'okugira ngu n'emyanya eyahare. Noomanya teri nk'emyanya ei orikushanga ngu emihanda eri very straight kwonka noshanga harimu okwekiikura manya baza nkahi oshanga ngu kandi bo tibahikaho omu bwire kwonka nikirungi munonga ngu akaruuru kandi kagyendaho kurungi omuri Bushenyi wagyeragyeranisa n'ebyanga ebindi ahabw'okuba mbwenu amakuru agari Sembabure enkoni nizikwaya abantu bariyo nibagyezaho kandi ab'ebyokwerinda nibareetaho obusingye kwonka embeera teri kurungi. Nareeba Honourable Theodore Sekikubo arikugira ati ahu yateerera akaruuru yasinga kwonka yaagira ati hanu n'obu naasinga ati amatsiko gaija garampwa Ahabw'enki? ati ahabw'okuba endiijo myanya ripoota ei ndikutunga teri nungi ati for example yaagamba omwanya ngu ni Kimoshi ati abantu baateera oburuuru 150. Ati kwonka barekodinga 350. Wayetegyereza? Ati kwonka barekodinga 350. Ati ekiri ku ati aba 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 ati ba agent bangye ku bagyezaho kukiprotestinga kibooko yakwaya. Niho twareebera n'abanyamakuru abamwe baayirukanga. Nyowe nze Sembabule n'omwanya twagarukaho kakye enyima, Sembabule ogu n'omwanya ogu twareebire nihabamu akavuyo nangwa n'omuntu omwe akafeeramu kandi ekiro ekya nyomwabazyo tureebire bwanyima y'amahe agu badiployingire omuri Sembabule ku zigiire kuba shaaha ibiri biri nkoko aha nkondo yaayo habe hatariho eby'okushabira. Ebi eby'okugira ngu abantu babe actually nibagyenderera eky'okugira ngu babe batandikire kurabyamu orugambo ngu habaireho bakanyama abu bareetsire omu kyanga ekyo. So pooriisi na n'ab'ebyokwerinda boona okwenda kukwatanisa babaasize kugiraho ka kafyu k'ahonaaho eizooba erya nyimwabazyo kwonka eriizooba eby'okwerinda still byaba biri burindaara kwonka nitureeba ngu still akavuyo kabaho. Kwonka eki turikushaba babaase kurizorovinga enshonga ezi kandi tureebe ngu tihabamu kusheesha shagama okundi omu Rwemiyaga. Well turenda ngu tuzeho Rwampara tureebe nayo ni district ei twaba tutakahuriize ebiragyenda omu maisho. Rwampara East, I think Rwampara East niyo niyo erimu Akooki na na Hudson Turinayesu erimu abantu tureebe yo byemereire bita akaruru bakahitsya nkahe ba Bari kukabara ninga embeera byagyenda biti twaba twineyo Adolf. Nangwa omu twagyenda omuri Rwampara okubara akaruru kwatandika aha myanya etari emwe n'emwe omuri Rwampara East erimu Mwizi Kabura Town Council omuri Rwampara District kandi n'obu haaba hatareebukireho mivuyo yoona, Charles Ngabira n'oyesimbire aha ntebe egi naagira ngu ebyareebekire omu karuuru aka nibishwaza ekibiina Kurugiirira oku yaareeba ebintu nibitambura, Charles Ngabirano owabaire omuny'eishengyero wa Rwampara naagira ngu okuhamba ba agents be n'okubatiinatiinisa n'okutiinatiinisa abahagizi be hamwe n'ebindi bintu nibyo byareeta bumwe habaho akavuyo kandi nibyo byasiiba omuri Rwampara East. Reka tubireebe I think tureebe oku birikutamburayo. Munonga niinyenda kusiima Ruhanga, nsiime abanyarwampara East na munonga hanu abataka ba Central Cell. Ekishambo kirakutandika kubanza obutuutu. Abantu bakimanyire ngu mbabereireho n'abakunda. Bayoreka ngu itwe abebembezi tubakoreire munonga na munonga aha kiseera eki. N'obu hariho abaire mbabaire nibenda kureetamu okwitana, okuryangatanisa, okuteera abantu, sente ezi bagabire zoona, ekitiinisa kya Mukama kyasingura. Nk'akaruuru aku turiyo nituteera tikaine makuru n'akavuyo, violence yaaba nyingi aha ba incumbents okukira incumbent ou twesimbire nawe na Rwetsima ku abductinga abantu ba agents baitu ba voters kyaba rampant munonga, security is very thin, security teriho. Bari omu motoka ibiri so security tihaine ebintu byayenda kugikiza amaani then nindeeba harimu nankani. Registers abantu baingi tibarimu, n'ababire nibemanya ngu barimu abaingi tibarimu kwonka n'ebi byona obu byabaho then ahu turikusinga akaruuru bareeta violence benda ngu butarangirirwa. Tukagyenda gye akaona reeba tusimbe twakaterera omu bwingi twizise endiro yoona Omukazi ogu aine vibe. Wamureeba? Ai bamba ai bamba ai bamba. Onasha ekyo ni. Kwonka um, anyway Rwampara eh, obuvuyo tibukabaire bwingi kandi tiburiyo. Ekikuru emyanya etaine buvuyo itwe turagifeho. Reka bateere akaruru kaabo. Nitwenda obusingye. Yes. Itwe turaza kubaheereza ebyarugamu. Rwemiyaga omuri Sembabule. Theodore Ssekikubo yaamara kuteera akaruuru, ahu yaakateerera yaasingaho kwonka nk'oku naanakugambiire, okwerarikirira ni kwingi atiinire General. Manya Kashande. General, manya General ngu arikuragiira kusha. Eh? Yes. Order. Yes. Actually, order from Kandi above. General ku arikuraba byamuteganisa agamba oru- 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 Oruswahili. Oruswahili. Eh. Hati hakuna mchezo. Kwonka shi omwami Tango Odoi ka atugizire ngu ebya order tibikwikirizibwa aha karuuru. Order neeza kuba neeruga aha ba registers ba nrm. Tihariho omuntu ondiijo oshemereire kuba naatoba order aha izooba ry'akaruuru na munonga abeesimbire. Order ei arikukora niyo ebi. Yes. Kibooko Oraba kayaba atarahurira kibooko kibooko, omuri atarahurira omuri kibooko. Sembabule Oraba kandi. Ssekikubo arikugira ati ebi yaatungire biroreka ngu ruyare Tihariho magara. Mbwenu nikimanyisa ngu ba agents nabo baagira okutiina tinsi otaireho na n'abateezi b'akaruuru abaaba bariyo nibakuhika omu myanya y'okuteera goolo. Ntakateerera agent we emirundi ebiri. Yaamuteerera batakara atagikwata. Naba ngu ogwe kaara. Either Enshonga zo bamuguzaho. ni nyingi. Turiyo nitugyezaho kuhika ahari Job Kato ari omu Sembabule abaase kututsyaho ebirikugyenda omu maisho ahabw'okuba Wowe tiwagahura nawe. tuhurira Ngu nawe eshere. eshaaha egi aza kuba ari ahansi Yenda Samuel nawe kandi arikuhuzya ge kwonka omuri ekyo Abanyamakuru nitwongyera ekikuru kandi imwe mugume mwine kugira amagara. ngu abanyamakuru yes nitwenda stories kwonka no story is bigger than your life because waaba warugire omu magara g'ensi egi you Turagaruka will not kutuganira. report that another story kwonka nitubendeza Now, turebe- okwerinda omu bwire obu. Reka tureebeho ebigambo bya Theodore Ssekikubo arikwetomboitwa bwanyima y'okuteera akarooro aha reero tubone tweyongyereyo. N'akamu okuwangula wano polling station mpangudde ekirabo naye embeera si nnungi kubanga ng'essimu gy'olaba nkutte wano mu bitundu ebirala abantu ababadde ku layini ng'ekamoshi bali 50 bawandiise 350 abalonzi ne baganda wano ku ssomero erw'emiyaga we balondera ttangiriza bakubye abantu babagobye ku polling station ate bw'otunuulira wano ekazooba era nawo wempise essaawa zino tebanalonda kubanga ab'emiggo bazze bagumbyewo abantu batasobola kulonda kusuula kalulu kaabwe ebyokwerinda pulezidenti yagamba poliisi etaking over naye drones nga bwe mulaba ezize zitugoberera naffe wano ezize zitulondoola zireese embeera enzibu ennyo mu kalulu kano n'ebitundu bingi ebitalonze ebitundu bingi over 50 percent bakubiddwa bagobeddwa ku polling stations zaabwe n'obululu bwabwe makoole yenna avulugiddwa ne kaakati wetwogerera bino eggombolola e, y'e Burongo polling stations kati nkize bambuulidde esukka mu 19 tezinaba kulonda essaawa zino nga balinda abamu balonde sayidi emu badduke bagende balonde awalala bwe buzito obuli mu kalulu kano ntunuulira ebivuddemu tulabe naye nga si kirungi ba agents aba side emu amagye gekubidde drones nga bwe muzirabye n'emmotoka ez'ebyokwerinda zizze zigobawo nga zikkiriza ab'emiggo bakube bataataganye Ruyonza, Rwenzo, Mageege, Kashozi, Kiruruma n'ebitundu ebirala. Ate bwe bamanyidde ddala nti nno tulinayo obuwagizi obw'amaanyi bwe bagotaanyiza ne balemesa okulonda. Zigende mu maaso zigobererwe, wabula obuzibu obwabaddewo kwe kuba nti nno embeera eno si effe tutegeka okulonda. Bw'oba nga oli candidate olina kukkiriza entegeka y'okulonda naddala bw'eba nga ntangaavu. Eyo embeera ebaddewo. Niwogwe Honorable Sekikubo Theodorus agumiza ati emyanya endiijo kibooko erikunyuuka ati barikuteera kimwe abantu bangye akaruti ndamanya yandi akeeheyo n'ebindi nk'ebyo. Obunkenenke nk'oku omuhana arikugamba kwonka omuri ekyo n'okugira ngu itwe nitwongyera kushaba ngu at least habeho obusingye ahabw'okuba titurikwenda Omwanya- ngu omuntu bamwata omutwe ninga haabe okushiisha eshagama. Obwire obwingi tugizire ngu aba abeesimbireho nangwa apart from kugira ngu yoona owantungamu we baamuteera Omwanya kwonka tugize ogu kuba ndamanya, abandi nibo bakufuna Olivia. obuhuta ahabw'okuba bari abahagizi. Omwanya ogu ndamanya ogu baatiire akaruru kandi baasingire ni Adjumani. Aba Adjumani, eh, ah, Adjumani okay, West. hariyo omwami Ali. Abantu bateera bata akaruru yashutama yayemerera okumuza omu mugongo. Omwami Ali, Moses Ali, we yayeshutamira. Ahabw'okuba nti Bamuteera mangu akatebe. ainemu You think, ow'okushanga you amagara think ge right gatari honorable Tayebwa, we yayemerera, then abagurusi baza mu butebe enyuma Bashutama. n'abakiikuru bashutama. Oh, yes. Then abandi nk'obwa Juliet Bashasha, Mitoma still, abakiikuru n'abagurusi bashutama enyima aha muheru. Kwonka hati omuri Adjumani West, iyo owashutama n'oyesimbire. Moses Ali yayeshutamira mu katebe enyuma tiyaranzayo. Orunyiriri rwa Abandi Yekora. baija bamuza omu mugongo. Orunyiriri rwa Yekora. Kandi bamubaherize kumutereza bagira ngu ogu mbwenu musho hati nibo baze kubanza babara oburuuru. Ba nomara emyanya ei nahurira ngu abantu abamwe baija baza enyima y'omugongo gw'omuntu omwe bayoreka ngu oriya ngu asiisire obwire bw'okwezimba abaire naaza kureka ogwo arabeho unopposed kwonka hariho n'emyanya emikye ei turikuza kuba twamanya haaha omu maisho hariho abantu ababaire nibarabaho bari unopposed aha bendera ya NRM. Nka Mao egyo aine soda okaguta ari wenka okwo I think okwo tihariyo Tihariho karuru. kuteganisa. Honorable Yona Musinguzi owa Ntungamo Municipality Kakye Karazi niyo ngamba y'ebiro ebi. Kakye bamwite omutwe bamutwara omutwe bagukwatiriire. Buguru butakora ahansi. Kwonka Sam wenyine nangwa eki nareeba ebyokwerinda byo byaba biri tight kwonka ebintu bya first aid tibyabamu omu myanya etari emwe n'emwe. Ahabw'okuba I think twaba nitu expectinga maybe nk'omuntu omwe bashanga batamuza aha mugongo akahurira atakuhitsya gye tube nitubaasa kugira ngu habeho ab'eby'amagara Otu- otubazi baramuyambe. tube turi aho twahurira. Bamuheereze aha twizi tw'okunywa. Ninga yaaza kuhinduka akashanga enyima tihaine amuriyo, tihaine ari enyima yeye. Omuntu naagwa. Bamuhuumurize bamuhe ahari ka glucose ahabw'okuba ebintu ebyo nibibaho kwonka n'okugira ngu baayekwatirira hati noogira ngu owihayo zurozuru tiyayekwatirira akaruga aha polling station akagyenda. Tubagarurize ebya Ntungamo kugira ngu babireebe batagira ngu n'ebigambo byaitu obuvuyo bwaba obuvuyo kandi no initially baba bagira ngu Honourable Yona Musinguzi it was suspected ngu Yona Musinguzi ngu abaasa kuba ariwe yareeta because haine abaana abu polisi yakoma abaana b'eishomero ba secondary abu polisi yakwata yagira ati imwe timushemereire kuba murateera akaruru and you are here Nonu interrogation ngu bagira ngu bari kuteerera oha Honourable Yona Musinguzi. Kandi twena nitumanya ngu omu Uganda hati omuntu arikwikirizibwa kuteera akaru n'ogu owarengize emyaka 18 ahabw'okuba niwe arikutunga nangwa n'endangamuntu. So abeesimbire aha ntebe y'obuny'eishengyero abamwe abarimu Philip Akankwasa, Michael Katureebe, Edward Baryendeza, Nibeyendeza yes, baagira ngu nibateekateeka Egyo eminyeeto eyaareetwamu abamwe baaba nibaruga ngu Kibaasi High School nana Kitunga baateekateeka ngu maybe nibabaasa kuba baareetwamu ogwe owa Mankayona. Kitunga? Kitunga eri Ntungamo eri Kajara? So nituza kwongyera kumanya ebiragyenda omu maisho kwonka ekyansaasa n'abaana b'eishomero aba abu baatumire kuza aha ishomero kandi hatiiya omuzaire noomuteerera esimu kandi noogira ngu ebintu byagyenda kubi omuzaire naaku expectinga kuba ori aha ishomero nooshoma kwonka eshaaha egi bakutwara omu kaheehe k'akaruru. Timwekwate gurupu y'abaana 20. Obwe n'obuteemanya, n'obuteemanya. Ahabw'okuba okaza aha ishomero kushoma tinkureeba ekirikuba nikikwihaho. Mbwenu nooyenda kungira ngu eishomero ribahaire orusa rw'okugira Apana. erizooba n'eizooba ry'orwakataano abaana bashemereire kuba bari omu kiraasi Ryo nibashoma. Rwakana So niinyenda ongambire abo abaana abaaruga omu ishomero kuza kuteera oburuuru hoona tibaaguruka akasiika. Garuka otwiseyo ebya Ntungamo tubireebe reero tubone kweyongyerayo. Ebyo bikiri aho n'okugira ngu abantu. Munonga emikutu oshanga baaretamu jaamu kandi ebintu byayekwatakwatamu kwonka nituza kwongyera kubasya omu bwijwire bibe kikuru guma aha Tayari West mutusasire mukakye ahabw'akashonga ako kwonka Sam nyowe nanikugambira ngu abaana aba akabi aku bayeteekamu n'akabi k'amaani munonga omwana bamutwara aha pooriisi Ekintakumanya ngu hariho head teacher eshaaha egyo owaheereza omwana orusa kuza kuteera akaruuru ah'eishomero ah'eishomero kugira ngu aruge omu ishomero aze kuteera akaruuru eizooba ry'okushoma nobaasa kushanga nobaasa kushanga nyowe nk'okuteekateeka abaana nibabaasa kuba baaruga n'omu ishomero batashabire rusa kandi hati omuzaire yaaba ari okwe ah'eishomero by the way noshanga na head teacher atarikukimanya bateerire head teacher ka twine abaana baawe aha ija otugambire oku bari aha head teacher nawe Ebintu byamushobeire, aha muheru ayeta abazaire, buri omwe naataaha n'omuzaire we. Bwanyima y'okugira ngu aga amashomero nk'amashomero aga agu naahurira agu baagamba, baakukwata nootaaha n'omuzaire waawe. Well, titukamanya, of course turaza kurinda report ya polisi obwire bw'omwabazyo kugira ngu tubanze tumanye kyenyine ekyabaho n'enki. Obundi tomanya okashanga polisi yo erabanza kurinda kuhurira embaju zombi, orubaju oru na n'oru kugira ngu bareebe abeegi bo barikugamba ki kandi ou baagira ngu niwe yaabareetsire yaaba ki. Kwonka shi hati yaabareeta we baaheza baamwata omutwe, Ntungamo tekashoborokire really. Kashema akaruru baakemereza tikabaasa kugumizamu. So titukumanya oba nibakuruga aha barangirire ninga nibakubatebekanisiza eizooba erindi ery'okuteera akaruru. Ijuka Mwami Ntango Odoi akatugira ngu akaruru n'akerizooba ak'abany'ishengyero. Kama mbaya ni mbaya. Aba abandi titukumanya excuse oku barazitware ahabw'okuba nituteekateeka ngu eshaaha ezi obururu bwona bushemereire kuba bwahikire aha tally centres. Abataateganisibwamu Abaatandika omu shaaha ezaabaire zigambirwe kuruga shaaha ishatu, shaaha ina, shaaha itaano aho okushoma, abantu abari omu nkarara z'abateezi b'akaruuru, na bwanyima abantu baze omu mugongo gw'abantu kandi zaaza kuba shaaha munaana tushemereire kuba nitutandika kumanya ebintu ebyaruga omu tare centres.